Ang khe lai pata rwgwi tongo do, alu sermani o rosojak ta. Tamo hwnla? Hwnkhe sikang buk. Tini khe waisa bai chwraino school o toi phaimani pore bono twi tukurwi mai charwbaiwi waisa bai tabuk hwnkhe horni bata manwi songkha ta sikang buk le. Sikang buk. Horni bata. Kaisa bwtwi rang rwlang sita. Satung kupra mangnai tini khe waisa bai. Taklai bosongni mui kwtal naibaidi kisa comment khaibaidi. Swba swba khokleng masala omo nokni si do. Khokleng tabuk khaknaimani ang khakmarok. Ang khakmarok phunuknai hinwi rok song tongma se mobile langjakliya video. Khai phunuknai hwnma se khokleng bahai. Tei tongkho khakliya haphano. Khak khokleng khak tongmole buprangjwk, buprangjwk bai bachwi morai de sa musuk hinjak ba. Ordek khakgwi. Thanglai ha borok bari o ta. Molai bo mai phai nani buprangjwk bai buprangjwk maya gwnang bai hojak mani. Molai. Hwnkhe omo hwnkhe nadi kosoi bilati ang nokni no. Kosoi bilati. Kosoi bilati bo tongo. Hai kosoi bo tongo do. Omo nokni no bo. Lukhai sima rok sinai kha. Ha? Rai paiyo. Omo hwnkhe nokni no bo. Omo bo nokni no. Omo phaini se, omo phaini phaitharo. Omo bo haino phaini phaitharo samo tei phunuk phigra phatok no. Omo bo haino are phatok bwswk kwbang mai phaikha. Kaham kaham se phatok bo hinwi bele. Salbrwi salbala hai mui pai tongmala hai pha chwng mui chakrak ble bwsai hinkhe ba borok kisa wng rwk mui chakrak wng rwk joto si besir bak ta borok kwbang hinkhe si aswk chajakya phatok habaila masa ba tabuk hai masing bo hai si phatok rok thokni de tabuk hinkhe nirok tole di phunukjak sikang songmani hinkhe mon kisa thok rwnai ta. Aboni pore sikang buk, oi sikang mosola. Omono hwnkhe moso khaijak sini ro. Moso khai. Joli bai moso tlang thana hwnjago, thai, tama swkang. Laiphang tangjak. Hai yak bai lili hintai phimili yaka. Kheno thangmana phisnai, moila ali dangra lahai. Omo haino phaini chamungo. Chakhwi waisa, thorwi kaisa. Tabok hwnkhe cha bai muri khe nung tong do. Hasing bo rojak. Totra morong morong hinta hasing tok phai. Ang khe mami song tongo phone ni. Phone ni mami song twi. Sak se nung tongo ta. Ang khe masa phrwng thung muri rok wng thung, omo hai kwlai le hang khe khosa jao. Kaisa ani oi bas no. Tama mui song ang aro phunuk dio. Tini ani samung kwbangma se. Ani hor bwsa kaijak. Bono bahaino hor bwsa kaijak gandar gandar o. Piyaj o kai rwnai, boni pore bera dong rwnai. Todi a phai tongla ha, a sima nagrana, ma nagrana. Kok mistake wngkha ka. A phai tong ta. Oi bai dara. Aita si ami okhon nise. Ani amo bo harang mani haliya. Rangsing rangsing ma nangkhna. Ani rang bo oro se dajak ka. Tei salo khuluk rwma. Re. Go. Tei waisa. Rodi, rodi. Tiffin box. Ei, hoi, thapra pusaro le rodi si. Oro bo mobile mobile. Ah, naikrang. Mana je bele sakla. Ah, naikrang tabuk. Ki rokom mas ase? রুই। রুই। রুই কত কেজি? এটা আছে 300 টাকা। ও, এটা 300 টাকা? আমি তো মাছ চিনি না। আর এটা? 350 টাকা। ওর ভিতরে কিতা? পালি বাটকারা। পালি বাটকারা। বেড। একটা কত? ওই কেজি bwswk? KG কত এটা? 350, এটা 300। ও, এটা 350। বড় abo khaijak de? কোনটা? এটা? এটা বড়, আর এটা বড় ছাড়া। ও, hingke amo ke 300, hingke amo 350, amo 300. 300, হ্যাঁ। Hingke amo rodi aje rodi hingke. Aje. দুইটা দিয়া লাগছে দূর হয়, হ্যাঁ? Dari khaidi. Ah, na karan, ah. Masli, masli. Tao thikni anse da? দুইটা কত আয়ে, দেখো। যা হয়। Chwla bo kaham se bo. Kokborok bo sibo de. Kom buji. Kok sibo. Chwla bo kaham se. 750 gram. 750 gram khe bwswk phaikha? Charboni. Bwswk phaikha koto aye? Na, 1 কেজি মিলাই দিতাম। 1 কেজি? ওই 1 কেজি মিলাই দিতাম নি। 1 কেজি, oro koto aye dekho age. টাকা নাই বেশি আমার। টাকা না থাকলে কাপড়। 750 গ্রাম। 262 টাকা, 60 টাকা। 262 টাকা। 60 টাকা। কেন আছে দি? আরেকটা দিলে 1 কেজি। তাহলে 1 কেজি কি 300 বানাইতে? 350। 350। Asa kwbang maya. Eto, eto bisi ni tam na, sarbo. O puila sigani, hingke kita bikam ni kita jani. হ্যাঁ। O, edi si bala. Bika bala. Bika bala, eda bhalo lage na amar. Bika ani do. Aska paisi na ar ki. Chwla naithokmani se anan ma hai. Deha koto. Hana? Di, thang di ako. Thang di. Nala ta, tabang ke sung sinai. Tabang ke phatongo. Tabang ke phatoro helai paijak do. Omo khe bono a ser tongo ta, tei bokto kainwi khitong kainwi tongkho. Oro khe bono a serwi tongo. Omo a serbai hwnkhe songnai. Phatok bai alu kisa khe rwlo. Phatok bini aphuru bwprang tok bai rw rw tongmani. Bono piyaj kisa, risum kisa, hasing kisa khe rwjak. Hwnkhe tei moso, jira sotwi rwnai. Bono sotwi kisa, koso kisa, koso belati bwthai kisa. Taksa swngnai. Tabuk hwnkhe twi rok tuku baijak. Hwnkhe twi tuku swkang se kainwi chong tongmani ta. Piyaj no tabuk kaikrana ani o. Hoirok kaijak, hoirok sarjak gana gana o. Amono kisa ra ra kha khe kainai. Achaini jat. Tabuk godol bai si masok khagrana. Ha, bon pore kainai. Tabuk hwnkhe ang piyaj rok kaikrani. Hadi. Wah, tuma se hwlwi lango, ma, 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 ma. Na, ani khung bo hambai langmani. Naidi. Khung bwswk naithok. O khungno kaiphuru ta ani bwsai tongo hwnkhe. Khungrok ta kaidi. Yong sakuk sarok bar er phu. Tamo khe bo sijo naithok bwla hwnna de. Photo kaisa bugra. Khumaya kainai hwnmani somoi maliya. Tabok chokri kaisni. Hey! Dula dulung dulung ya ta bachadi. Hingke jero nirokno kaimani hinkhe next video o phunuk phisnai do.